Madani wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidi Syekh Ahmad Madani wa ila Sayyidi Syekh Hasan Banjari wa ila Sayyidi Syekh Abdus Samad Al-Kalimani wa ila arwah jami' masyayikhina wa masyayikhihim wa khususan Sayyidi Syekh Sayyid Bakri bin Sayyidi Syekh Muhammad Syata Ad-Dimyati, annallaha yataghasyahu birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikannya kita bermacam-macam nikmat, nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga di malam yang mulia ini kita kembali berkumpul di langgar yang kita cintai ini, untuk sama-sama kita yaitu mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan disunahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah kita tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Yang mana kita tahu barataan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salatul jama'ati khairun min salatil fadzi bi sab'ina wa isyrina darajatan." Sembahyang berjamaah itu khair, lebih baik daripada sembahyang sendirian dengan 27 derajat. Ujar Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, derajat yang disiapkan oleh Allah Ta'ala itu satu derajat dengan derajat yang kedua antara langit dan bumi. Jadi jauh haratnya urang nang sambahyang bajamaah daripada urang nang sambahyang surangan. Apalagi nang dibanding lawan nang kada sambahyang, makinnya ai kadada apa-apanya. Nah, jadi makanya bila kita sudah melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan suruhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada nikmat nang lebih besar kecuali kita diberi taufik hidayah, kawa manggawi suruhan-suruhan nang Allah perintahkan kepada kita. Mudahan istiqamah barataan. Mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi simpanan amal kebaikan kita untuk mempermudah langkah kita menuju surganya Allah Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minggu yang lalu kita menceritakan tentang waraknya saudari daripada Al-Imam Bishrul Hafi radhiyallahu an, yang mana beliau datang kepada Al-Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu an, lalu beliau batakun, ujar sidin, sesungguhnya kami sedang menenun kain di atas sutuh atau di atap rumah, lalu melintas dengan kami kendaraan pemadam kebakaran dan cahaya lampu dari kendaraan itu menimpa kami. Pertanyaannya nang ditanyakan oleh dangsanaknya Sayyiduna Bishrul Hafi ini, apakah boleh kami menenun dengan cahaya lampu itu? Ujar Imam Ahmad, siapa garang pian nih? Batakun nang jarang urang batakun. Kalau itu Jaka istilah kita tu lah, mun urang tu kada wara, kada mungkin batakun bab ini nih. Biasa ai sudah kana hindawi lampu urang tu, biasa ai sudah. Jangankan minta hindawi, dasar maambil ampun urang tu biasa aja sudah. Saurang misalnya, maaf, misalnya batatai rumah tu lah, kita batataian, batatanggaan tu. Lalu jar nang bini, pasangnya abahnya lampu di halaman tu. Ya kada usah gin, itu tarang ha di sabalah rumah sudah jar. Tarang ha sudah sabalah rumah. Mun kita pasang lampu jar, malaran anu barapa anu jar, sabijian sabulan misalnya anu bayar listriknya nih. Tarang ha sudah tu cukup ai sudah jar. Nah, itu kalau urang nang wara mamasang lampu saurang inya. Ujar Imam Ahmad, ujar Imam Ahmad, siapa garang pian nih? Batakun, babaya kana lampu urang lewat, nah alhamdulillah tarang nah. Lalu kawa manjahit baju, pahadangan urang laluan tadi tu cahayanya tabuat ka rumah saurang. Bolehlah kami lah mamakai pahadangan lampu lalu haja. Jadi jar Imam Ahmad, luar biasa pertanyaannya nih. Siapa garang pian nih? Ujar sidin, saudari dari Imam Bishrul Hafi radhiyallahu anhu. Ulun ni dangsanaknya Tuan Guru Besar jua, dangsanak Bishrul Hafi. Itu terkenal urang nang wara banar sidin ni. Ujar Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu an, dari kaluarga kalianlah telah keluar urang-urang nang wara yang benar. Artinya, masya Allah, nyata ai. Nyata ai sudah mun pian nang ini batakun bab itu, karena nang wara-wara tu dari rumah pian tu am urang nang sudah nang bujur-bujur terpelihara sudah. Jadi Imam Ahmad kada bulih. Nah, kada bulih, jangan angkau mananun di bawah cahaya lampu itu. Ini kalau bab wara. Kalau bab warik, lain pulang ya lah. Artinya mun kita handak hati-hati ya kaya itu. Kada mau mamakai sembarangan tu, kada mau. Nah, jadi sudah kita jelaskan minggu tadi, wara tu artinya hati-hati. Kada hakun amun kada pasti halalnya dahulu. Kalau sudah pasti hanyar makai. Amunnya kada, baina-baina, antara maantar, ujar-ujar ha, kada dahulu. Nah, ada kita yang penting ada nang mambulihakan ya. Ayu ha, aku jaminnya aja. Iyalah aja. Iya, ya, ayo. Halal berarti sudah. Nah, kalau urang nang wara, siapa garang manjamin itu? Ampunnya kah, dangsanaknya kah? Kada pang, tatangganya haja jar. Biasa ai sudah nang itu dua biji lombok, lima biji, biasa ai sudah nang kaya itu ha. Nah, itu kada wara ngarannya. Ya, kada kawa maamalakan, mandangarakan barang dulu ya lah. Nah, ini kisah pandirannya ini, kisah tasawuf pang ya lah han. Tasawuf paling kada kita tahu urang dahulu tu luar biasa hati-hati nang kaya itu. Ampun siapa nih jar? Mun kada maambil aku nah jar. Nah, itu. Bila lambat aku maambilnya jar. Lain ampun saurang jua. Nah, itu wara lain. Itu nang kada wara tu nah. Kamudian sambungannya pulang. Dan dikatakan bahwasanya Malik bin Dinar rahimahullahu ta'ala, ini urang-urang nang wara dikisahakan nih. Inya jar ulama, bila kita tu handak wara, rancaki mandangar urang-urang nang wara. Bila kita handak jadi urang saleh, kakawanan banyaki urang nang saleh. Amun kita handak jadi maling, kawan buhan malingnya. Paling kada mandangarakan kisah buhannya nih dahulu kaya itu nah. Dikatakan bahwasanya Al-Imam Malik bin Dinar rahimahullahu ta'ala tinggal di Basrah. Basrah tu di Irak ya lah. Salama 40 tahun. 40 tahun beliau tinggal di Basrah. Dan beliau tidak pernah memakan sedikit pun dan tidak merasai dari tamar dan rutab Basrah hingga beliau meninggal dunia. Jadi sidin badiam di Basrah, di Irak nih. Musim buah napa haja, buah kurma, rutab nih nang masak sabalah, pokoknya nang manis kah, nang mangkal kah, napa kah, sidin kada suah. Kada suah marasai nang nyaman-nyaman tuh. Mun kita tadiam, ini musim napa nih jar? Urang ini musim rambutan guru aja. Nah, pas banar tuh jar. Petikakan nah dulu jar. Nah, ini musim napa nih jar? Musim durian jar. Nah, kita katuju nang kaya itu tuh leh. Kalau Imam Malik bin Dinar sidin 40 tahun, padahal terkenal jar ulama kota Basrah ni memproduksi kurma nang manis-manis, nang ganal-ganal. Dari situ tuh sidin pada badiam di situ, kada hakun, kada pernah merasai. Ini di dalam kitab lain disebutkan, napa ya, itu saking sidin itu zuhudnya, saking waraknya, saking sidin tuh kada hakun handak dan nyaman-nyaman malatih nafsu nih, kada handak tuh pang, padahal di hadapan saurang nyata sudah. Ya Allah, tuan gurunya pulang. Tuan gurunya di kampung situ, jagauan ulamanya sidin, tapi makanan sidin ini kada suah nang nyaman-nyaman. Produksi kurma nang terbagus dari Basrah, sehingga suah merasai. Mun kita nyata ai sudah, suah barataan ai, bakampung saurang, ya Allah. Hingga beliau meninggal dunia, kada suah. Dan adalah beliau apabila telah berakhir masa buahnya kurma, ampih sudah musim kurma. Lalu sidin apa, beliau berkata, "Wahai penduduk Basrah, ini parutku," jar sidin, "sedikit pun tidak berkurang dan tidak bertambah daripada di sisi kalian." Artinya, ujar sidin, aku nih, parutku nih, biar kada makan kurma gin kaini-kaini ai sudah. Kalau misalnya aku nih kada makan kurma buhan pian nih bakurus, kada jua, jar sidin. Kada jua, batambah kada jua. Kalau aku mamakan kurma, pina balain rasanya, pina balain kehidupanku, kada jua, jar sidin. Kaini pang sudah aku nih sudah. Nah, artinya napa ya? Sidin tahan. Tahan di nikmat ujian tuh. Kadang-kadang kita tuh lah, ujian itu kalau di sakit, ya kalau tahan ai kadang-kadang. Tapi kalau sudah ujian di nyaman, di sugih, dapat nikmat, nah itu bisa kada tahan tuh. Lagi kita miskin, mah bakakawanan, barataan rasuk sakampungan, bah taubah kahidupan, tahaga intan di palataran, naik haji sakaluargaan, kadada lagi sudah, aku nang salamatan, nang kecil-kecilan, nah, kada datang lagi sudah, kecuali lauknya kambing. Kami ja ada arisan bubuhan ibu-ibu Gen Z, ibu-ibu napa sosialita ada nang baama-amas buhan pian ni ja, galang getah, kalip rambut anunya. Kalip tahu lah kalip lah nah, kadada nang lalu-lalu anunya. Dahulu bakawan ha, dahulu sama am jua. Nah, itu berarti ujiannya kada tahan di nyaman. Al-Imam Malik bin Dinar ini sidin padahal jaka handak tuh nyaman banar sidin. Jaka handak bawa makan nyaman tuh, siapa nang kada handak lawan apa mambarii ulama urang. Samua nang, samua napa jurang tuh lah, Imam Malik bin Dinar jar ulama kita tuh lah, beliau ini dikenal oleh bubuhan pamarintah, buhan kerajaan, buhan nang khalifah tuh tahu lawan sidin. Sagala-gala nang hasil panen tuh diantar urang ka rumah sidin. Kaina bila ada urang lewat, bariangan sidin. Ini nyaman kurasai sadikit barang. Kada, jar sidin. Ayo makan ha. Mun kita ni lah dibariakan ka urang tu imbah saurang dulak ya lah. Imbah sudah saurang kanyang, mariga, ai ja tu bawa lagi. Pian pang, apang nah, sampai ka gulu sudah nah jar. Nah. Kalau ulama bahari tu urang tahan riyadhahnya tu, artinya latihan manahan nafsu nang nyaman nih, kawa sidin. Nah itu. Dan dikatakan kepada Al-Imam Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala. Ini lain pulang ulamanya, Ibrahim bin Adham pulang, tadi Malik bin Dinar. Apakah engkau tidak minum air Zam-Zam? Pian kada suah kah minum banyu Zam-Zam? Ujar sidin, andaikan aku memiliki timba, niscaya aku akan meminumnya. Artinya, sidin ni kada beisi alat, kada beisi cangkir, kada beisi gayung gasan maandak banyu Zam-Zam tu kadada. Jakanya ada, aku minum am, jar sidin. Artinya sampai nang kalau di rumah beisi kulkas, beisi simpanan macam-macam. Kadada, nah kita kada kawa mengisahkan nang kaini padahal ya lah. Janguk ha rumah kita masing-masing tu kada usah dikisahkan lagi sudah. Saraba ada. Ini handak maminum ja ngalih, pian kada minum banyu Zam-Zam kah? Aku ada beisi timba, jar sidin. Jaka kita wahini kada beisi wadahnya. Munnya ada aku umpat ai maminum jua. Nah itu saking sidin tu waraknya, saking sidin tu zuhudnya. Amun kita kan zuhud bahasa Banjar. Zuhud ambil tarus. Nah, kalau zuhud bahasa Arab tu mun kawa kada. Nah, itu. Kalau Kita ambil ha dahulu kaina pepadahnya ya. Urang belakangan aja boleh aja, kalau boleh aja, cuma kan bab tasawuf ini kisahnya, bab wara kisahnya, bab zuhud. Nah, andaikan aku beisi, jar sidin, timba, aku cibuk kam sudah. Cuma kada beisi. Mamakai ampun urang kada. Pakai ha tu nah. Kan? Kada itu, kada ampun saurang bujur dahulu. Itu ngarannya wara tadi, hati-hati dahulu. Amun kita minjam ha dulu tu orang sebelah tu ada beisi ha. Pakai ha dahulu. Kan kita nang kaya itu ya Allah. Ada orang nang alim, orang-orang nang bahari ni, amun kada ampun saurang, nang bujur-bujur halal nih, hanyar mau maambil. Nah, ini babnya bab wara. Jadi bukan kada boleh itulah. Kalau kita ni kan ar-ridha bir-ridha haja sudah, tahu haja sudah. Hanya kada apa-apa ah jua. Ayu ha, jar sidin, siapa handak ambil ja. Kada perlu lagi mancari urangnya. Kada perlu lagi kita mana urangnya nih ya. Tulisan siapa ngintu. Mun ada urang nang kaya itu, ya kita napa, peraya tidak? Cerewet ikam nih. Sudah nyata-nyata tu nah urang jarnya ni adingnya ni, jarnya bawa ha. Kada ja, iyalah adingnya, iyalah dulu. Teleponakan pang urangnya dahulu. Biasanya mun kita nang kaya itu tu lah, mun pina kisah wara nih, tinggal urang. Ngalihi dibawa jurang ini. Nah, iyalah, mun pina nang kisah wara tadi nih. Kalau dahulu tu urang biar ha tatinggal, yang penting aku kada maambil. Biar ha aku kada masalah, yang penting aku halal ampunku saurang. Nah, itu artinya nang, ya makanya zaman-zaman dahulu tu zaman nang parak lawan Nabi masih 500 tahun tu masih parak lawan Nabi. Ada kita ni 1000 tahunan labih sudah. Jadi wajar haja banyak salahnya tu ya Allah. Cuma kaya apa supaya jangan badosa banar tu? Ya kita tu biar ha sudah, halalakan aja sudah. Ridho haja sudah, jangan tapi dingalihi urusan-urusan, aku kada rela dunia akhirat ja. Dikit-dikit kena mana nih gayungku nih, tadi di sini baandak. Nah, tahu am aku siapa aja maambil, kada rela tu pang ja. Dikit-dikit kada rela, dikit-dikit kada anu, itu kaya apa kita handak? Kaya apa, kasian kawan ni nah nang tapakai-pakai ni nah. Kita ni kan mahir biasanya tu ambil ha, isuknya bapadah ya kalau misalnya tu. Nah, handak wara nang kaya kisah Imam Ibrahim bin Adham, handak nang kaya Malik bin Dinar, ni kadada lagi urang sudah. Hampir adakah pian batamu urang nang kaya sidin tadi tu? Kada suah marasai buah, buah nang nyaman. Ada kita ni bila buah ni ada musimnya kita cari tu pang dahulu. Aku banyak bisi kabunnya, ayo kita datangin aja. Padahal Imam Malik bin Dinar itu 40 tahun badiam di tempat buah-buahan kurma nang nyaman-nyaman. Kada suah marasai. Kadada lagi kita batamuan nang kaya itu. Kaya apa haja ulama besarnya, makinnya lagi tuan guru diantari urang, ya kalo han. Masih marambutan, nah, handak marasai. Nih guru ai, ulun bawa di kampung nah durian nah, rasai ja. Jadi alahan pada urang nang ampun pohonnya. Ya, nah, ya, urang ampun pohonnya mananam dahulu, sidin langsung mamakan aja lagi sudah. Nah, ini waranya urang dahulu, ya kan? Kemudian dihikayatkan bahwasanya Allah Ta'ala mawahyukan kepada Nabi Musa. Ujar Allah Ta'ala nih lawan Nabi Musa nih, "Lam yataqarrab ilayyal mutaqarribuna bimislil war'i waz zuhdi." Lam yataqarrab. Kalau bahasa kitanya di sini, tidak mendekat kepadaku orang-orang yang mendekat kepadaku seperti sifat wara dan zuhud. Artinya, urang nang paling parak lawan aku, jar Tuhan, kaina di hari kiamat, kadada separak urang nang dahulu di dalam dunia itu nang wara dan zuhud. Urang nang paling parak lawan aku, jar Tuhan, kadada nang lebih parak daripada aku, kecuali dahulunya di dalam dunia urangnya ni hati-hati banar, wara banar, zuhud banar, itu kena lawan Tuhan parak banar. Arti parak banar itu banyak dapat rahmat Allah tu. Bukan baparak tu, aku di higa Tuhan duduk jar, batatai lawan sidin kena, kada. Maksudnya di hari kiamat tu tabanyak dapat bantuan Allah, nyata dirahmati Allah melebihi daripada urang nang lain-lainnya. Kaya apa supaya kita banyak di akhirat dapat rahmatnya Allah Ta'ala melebihi daripada nang lain ni lah? Dua ujar tu, ujar Allah melalui Nabi Musa. Pertama, wara. Nang kedua, zuhud. Wara ni artinya hati-hati, kada sembarangan. Nah, zuhud artinya napa nang ada haja. Cukup dulu sandal, jaka kita tu lah sabuting aja baisi. Mun kada nang pina pacul talinya sudah, hanyar baganti. Nah, Imam Sabit Al-Bunani lawan Al-Imam Malik bin Dinar. Ini kedua-duanya ini ulama besar. Lalu Imam Sufyan Sauri nih handak malihat kaya apa buhannya di akhirat. Maminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulun, ya Allah, handak banar malihat nasib dua urang ulama besar nih. Pertama Imam Sabit Al-Bunani, nang kadua Imam Malik bin Dinar. Ini sama-sama wara, sama-sama zuhud urangnya. Imam Malik bin Dinar diulahakan urang rumah kada hakun, mamilih nang gugunungan rumah handak hancur itu dipakai sini, ini aja yang penting di sini kawa beribadah, yang penting aku kawa banaung di sini. Lalu dipanggil oleh Allah Ta'ala Imam Sabit Al-Bunani, "Wahai Imam Sabit Al-Bunani, silahkan engkau menuju surga. Semua dosa-dosamu," ujar suara nih, "kuampuni sudah." Nah, kada lawas, "Wahai Imam Malik bin Dinar, sekarang silahkan menuju surga. Segala dosa-dosamu sudah kuampuni sudah," jar Tuhan. Kada ada bedanya nih, berarti sama-sama dipanggil ke dalam surga. Lalu imbah sudah sampai ke pintu surga tadi, bedua tadi mahadangi panggilan siapa nang badahulu masuk. Lalu ujar Imam Sufyan Sauri, "Kulihat Malik bin Dinar disuruh badahulu masuk. Silahkan pian dahulu, wahai Imam Malik," imbah tu hanyar Imam Sabit Al-Bunani. Lalu aku di hati basuara, jar sidin, "Kanapa ya maka tadi dipanggil badudua? Kanapa masuk surganya pas dihiau di pintu terakhir, ini adalah Malik bin Dinar?" Ternyata Malik bin Dinar ini baisi baju sabuting aja. Imam Sabit Al-Bunani baisi baju dua. Dua lawan sabuting belain sudah. Ini kita kan jangan dikisah, "Bah, bajuku nah aku buang lagi sabuting aja sudah." Bahaya. Artinya, napa ya, di akhirat itu tuh lain intinya tuh. Lain parhatian Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan urang nang zuhud, lawan nang zuhud saikungnya, pokoknya beda, ada aja tuh bedanya tuh. Nah, tapi jangan kita ini kan kada zuhud kisahnya. Yang kita mengisahkan aja, jangan langsung aja. Anu, namanya rumah kita nih, dah lamari nih dua buting nih, beriakan aja lawan nang nih, lawan katua sin, kasihan kada lamari aja. Kita seadanya aja, kita nang kaya guru semalam tuh aja. Nang kada lawas kena, "Assalamualaikum," ja. "Adakah duit?" ja. Anu, kada baju ulun aja. Kisah kita nih kada siap lagi. Kita nih kada kawa handak nang bazuhud bujur-bujur nang kaya nang salafus saleh tuh. Minimal zuhud kita ini, jar ulama, kada mangalihi urang. Kita nih wara, zuhud kita nang ini artinya napa ya? Kada mangalihi urang tuh. Kita kada pernah mariputakan urang. Siap masa ini pang sudah. Kalau ai harus kaya ini, harus kaya ini, tuh nah si anu manyai manu pulang. Bah, kada berutang kita nih, datang pulang ka bank, handak mangganali rumah pulang, ya. Nah, itu kada kaya itu kita sudah. Kita hidup ini seadanya, tapi seadanya itu kadanya kaya seadanya nang kaya buhan salafus saleh tadi. Seadanya tuh ya kada mangalihi urang tadi tuh, cukup saurang sudah beisi sudah. Nah, itu. Jadi Imam Malik bin Dinar ternyata badahulu daripada Imam Sabit Al-Bunani karena Imam Malik bin Dinar dua, anu, sabuting, sedangkan Sabit Al-Bunani beisi baju dua, jar. Nah, kita kada umpat ke sini, kenapa? Kita kadanya bisi dua lagi, salamari bisi baju. Buka lamari, ya lah. Nah, ini hari malam ini nah putih, malam besok hijau sudah. Kupiah lain yang lah. Nah, ya, suah kah pian batatapas sebulan sekali, karena kada ada yang ditapas sabutingannya bisi baju. Ini saban hari bini batatapas. Salawar gen lain-lain yang lah. Kada lawas timbai pulang tapih. Umai ja nang bini semalam hibak sudah, ya pulang lah. Babanyak bisi baju kaya apa? Brrrr, ja mesin cuci. Hibak jamuran yang lah. Nah, yang penting kita bawa beribadah. Yang penting ujar Sayyidina Ali itu bilanya dunia dibawa beribadah, disyukuri, itu kada jadi masalah di akhirat kena. Nang jadi masalah itu kadada lalu gasan ibadahnya. Lawan nang kedua kada bersyukur. Kan bersyukur tandanya kita bawa beribadah tadi itu. Bibinian misalnya hari ini kuning bajunya, bungkana isuk putih. Bawa niatnya kita tampaiakan lawan Tuhan, nina ya Allah makasih banar ulun ditukarakan laki pulang nah bungkana nah. Ini bungkana putih, tahi mananah mula di kapala. Tahu tahi mananan lah. Hibak, hirang macam-macam. Saurang ni nang wara, nang sebujurnya ya nang kaya ini, nang kaya nang bubuhannya bawarna-warna tu jar. Nyata kada wara sudah. Itu nang bahaya tu nang mangaku saurang ya lah. Mangaku, mangaku saurang ni wara, nah itu sudah ujub ngarannya. Dah disyukuri aja, disyukuri bawa beribadah, awak kita bawa sembahyang, kita syukuri lawan Allah Subhanahu wa taala. Tanda mensyukur itu muntung membaca alhamdulillah, ya kan? Hati ingat dari Allah, nang ketiga bawa beribadah. Nah, bawa beribadah gitu. Sarah urang ai manyambat bewarna-warna belain pulang, mana sarah ai, yang penting kita niatnya bagus. Kemudian berkata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Ujar Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, "Julasaullahi ghadan ahlul war'i waz zuhdi." Teman-teman Allah, maksudnya orang-orang nang sekedudukan lawan Allah Ta'ala besok hari, hari kiamat, adalah ahli wara dan zuhud. Kurang lebih maknanya lawan nang tadi itu. Artinya julasaullah ni orang-orang nang paling banyak dapat rahmatnya Allah Ta'ala, yaitu kaina adalah orang nang wara dan zuhud di dalam dunia. Maam ni jar aku ni juhud kah kada kah jar. Kada kawa am aku parak lawan Tuhan jar. Nah, jangan kaya itu jua kita. Ya tadi kita bawa beribadah. Dunia jadikan sarana untuk akhirat. Amun wara barataan, miskin barataan, kan, jadi anu napa Habib Isa ni ada kan disorong ampihan guru ai kita. Ada lagi sudah kita wara aja barataan sudah aja. Makan aja kita di rumah masing-masing, ya Allah sudah. Mensyukuri jua kita ni, mensyukuri jua lawan Allah Ta'ala tu. Nyaman nikmat, nyaman bisi duit jua. Ya Allah, tapi duitnya tu kita bawa beribadah tadi tu. Ini kawan-kawan kita kan alhamdulillah nih tahun ini baempat, belima tulakan, ya Allah. Kita ni handak kaya tulak jua, cuma duitnya kadada. Wara, ya lah, seadanya. Kendaraan urang dipinjam. Aku ni yang penting ngeruyang di mangalihi urang, apa kada mangalihi itu saban hari meminjam tu nah. Yang penting wara, yang penting kita napa ada kita nya nang paling parak lawan Tuhan tu kina nang kaya kita nih pang jar. Tapi bila sedikit assalamualaikum, ada kah kendaraan jar? Ada kah anu jar? Ada kah, ada kah, ada kah lagi sudah. Nah itu kada, ini urang nang baisi dunia tapi niatnya akhirat dan dasar bujur dibuktiakannya gasan akhirat. Nang kada jadi tahi wara tu nasi ni ya kalo dibawa beribadah tadi itu sudah. Nah, Nabi Sulaiman tu ya kalo, Nabi Sulaiman tu sugih lah sidin lah. Paling sugih nabi sudah. Tapi sidin ibadahnya kada kurang. Makanan di rumah sidin biasa haja jua. Sugih sidin tu gasan urang kaitu nah. Kasugihannya tu gasan urang, samut-samut sugih, samut-samut jaka itulah makanannya kada suah kurang, iwak-iwak kada suah kurang. Nah, sidin bari barataan kasugihan sidin tadi tu. Jadi samut binatang-binatang tu bangga mereka nih banabi Nabi Sulaiman. Penguasa mereka nih kenapa ya sejahtera, bukan hanya manusia aja nang sejahtera zaman Nabi Sulaiman tu. Binatang-binatang sejahtera barataan. Lihati makanan Nabi Sulaiman, roti kering aja di rumah. Seadanya aja sidin. Nang kaya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul ini khalifah. Bahkan ada madahkan ini khalifah nang kalima Khulafaur Rasyidin, cucunya Sayyidina Umar. Ini sini waktu balum jadi khalifah, parut sidin ini baumat-umat nih, anu, bapak, nah, batangkal-tangkal. Artinya urangnya lamak, macam-macam makanan. Imbah sudah jadi khalifah, kada pinandu urang. Kawan sidin handak bailang nih lah, karena di istana kada tapi ada. Banyak keluar sidin. Lihati ka rumah sidin, bahamburan rumah. Jadi ujar nang urang ni manakuni bini sidin, mana tuan khalifah? Masya Allah, rumah khalifah nang kaini kah? Kada basasapu, listrik biasa haja. Jadi ujar nang bini, gara-gara buhan ikam tu pang mamilih lakiku jadi khalifah. Habisnya kada sawa lagi maurus rumah saurang yang kada taurusi lagi, maurusi urang haja tarus. Sampai Khalifah Umar bin Abdul Aziz itu ketika beliau jadi khalifah, malamnya sidin kumpulakan bini sidin. Berarti kada seikong tu bininya, ya lah. Sidin kumpulakan bini-bini sidin. Nah, ya sidin, mulai malam ini siapa nang handak lawan aku, tetap aku jadi suami kalian. Aku minta halal minta rida, kada kawa lagi talayani kaya biasa. Ini aku sudah ada tugas, jar sidin. Kaya apa ikam, masih kah handak jadi biniku nih? Kalau masih, ikhlasakan aku nih kada talayani ikam lagi sudah. Bila-bila waktu takumpul, bilanya kada, tolong maafi. Nah, jadi jar bini-bini sidin, gara-gara buhan pian mamilih laki ulun, habis kami kada talayani lagi sudah. Nah, itu urang tapi nyaman rakyat. Segala-galanya tuh. Sugih banar sidin, tapi ya tadi gasan umat barataan, ya kah? Itu napa ngarannya? Bahkan itu nang badahulu kaina daripada urang-urang nang miskin, nang keluh kesah, tadahulu masuk surga daripada urang sugih ini, daripada napa ya? Daripada urang miskin sudah kada sembahyang pulang, ya Allah, marangut-rangut tarus. Lumbuk urang dicabut, urang disambati, sudah kada baduit, bayang kada pulang. Menyambati urang, napa pulang kalanggaran pengajian pulang, ya. Saurang sudah sakit sudah. Nah, jadi nih disyukuri aja napa nang diberi Tuhan tuh. Kemudian ujar Al-Imam Kahmas rahimahullahu ta'ala, aku telah melakukan satu dosa yang selalu aku tangisi semenjak 40 tahun. 40 tahun aku nangis tarus, jar sidin. Ada sabuting dosa lagi nang aku ni manangis tarus. Yaitu bahwasanya saudaraku manziarahi aku, jar sidin. Aku diilangi dangsanak. Lalu aku mambali ikan yang dibakar. Nukar iwak ai urang kaluarga datangan. Ini adab lawan anu, lawan tamu nih. Jangan kaluarga datang badiam seadanya ai kita aja. Iwak karing tu ada nang bagantung tu aja. Mun ada sakali sabulan urang datang nih barang ai manukar nang patin kah, ya kalo. Nah, ini dasar bujur asli di anu kaini pang, saapa kami kaini pang kehidupan kami sudahnya. Niat untuk memberi makan tamu tu ganal pahalanya kita. Ya kalo. Dan tamu ni kada memakan rezeki kita, inya makan rezekinya saurang jua ai. Lawan ujar ulama, paling capat rezeki itulah itu duit lah, maaf, duit lawan makanan itu jar tadahulu gagantian makanan tuh, anunya tuh, balasannya tuh. Karena makanan langsung tarasai. Ya, masya Allah, alhamdulillah, makasih. Kada lawas ada tu gantiannya. Amun duit simpani urang dahulu, jadi pipikat dahulu. Belum anu tu, nah, kada tagunaakan tu, belum apa jar urang tu, belum dipakai urang karena jadi lambat jua balasannya. Kalau inya makanan ini, ya makanya doa nang mustajab tu doa handak makan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar, langsung makanan gitu. Kabul doanya langsung. Nah, doa nang mustajab tuh, doa handak makan. Langsung makan. Kemudian 40 tahun manangis. Sakalinya gara-gara dangsanak datang. Nukar iwak. Maka manakala dia telah selesai makan, batuntung makanan, disurungi iwak bakar tadi nih. Maka aku mengambilkan sedikit tanah dari dinding tetanggaku. Ini urang aja bah nang kaini lah, mun kita ni kada kisah ngini lagi sudah. Jangankan tanahnya, tanah urang diangkutnya. Kada padah, kada mangakat. Ya kalo, mana aja tihang sini taalih aja. Hanya urang sabalah nang maalih. Ini kada, bahari tu kada ada sabun gasan basuh tangan. Lalu maambilakan ai, mangukutakan sadikit tanah gasan mambasuh tangan dangsanak ni nah. Tangan apa ngarannya? Di mana maambil? Di dinding tatanggaku. Hingga dia pun membersihkan tangannya dengan tanah tadi itu. Dan aku, jar sidin, belum minta halal kepada tetanggaku itu. Itu nang kutangisi, jar sidin. Kamana aku bapadah ni, kada bapadah semalam tuh. Di mana ya anu, Kak, basuh tangan? Ya kah, ada satumat nah. Tuk nya mencibuk banyu urang di sebelah. Nah, kiasnya tuh nang kaya itu. Urangnya kada tahu nih ampunnya siapa. Nah, ini urang aja pang lah, mun kita ini kada mengisahkan ini kada, kita rancak ai sudah kada bawa pada-padahan ini. Urang mancari ya tu kada mengaku jua masih, mana juga gayungku nih, tahu ya tahu. Ini iyalah, iya aku taambil semalam, bah urang jangan bepadah semalam. Aku maka tahu mencari sakrup, sakalinya urang sabelah maambilnya, tahu sakrup lah. Iyalah cangkul, ya kalau kadang-kadang kita kada ingat membuat naik. Urang kita sebelah sini handak balingai. Nah, ada tuh parang siapa tuh ya? Aku maambil setumat aja. Mun urang nang wara kada mau dahulu, kecuali bepadah dahulu. Hilang urang, ampun urang, hanyar kita bepadah. Dua urang beisi sudah. Jaka tahu kada nukar aku jar urang. Ikam gak maambilnya. Nah, ini sidin manangis 40 tahun. Kanapa ya? Karena kamana aku bepadah? Han belum bepadah lagi tuh. Halal kah sudah balum kah? Lain saurang nang mamakai, tamu nang mamakai. Nah, ini kemudian ini kata bebunyi aja kalau nih. Bebunyi, cuma lagi bebunyi nih yang habisakan banyu di hadapan tuh dulu. Dan ada seorang laki-laki, inya bebuku nih pian, untungnya nih kita kada terlalu layau banar tuh, ada anunya, ada panduannya ka jurang tuh ya lah. Nah, cuma bilanya sudah habis waktunya, ampih lagi sambung minggu kina pulang. Asa hakun datang aja ya lah. Datang, ilmu dapat, parut kanyang insya Allah kan. Cuma jangan berniat mulai di rumah kalau parai ya. Malam Selasa aja nih. Anu manya ada bemasak lah aku di langgar aja ya. Sekalinya Acil Miah bulik. Baunya kadada. Oh, ada kan nasi sisanya. Napa nasinya? Napanya makanannya? Deda aja. Napa mulai di rumah baniat badahulu sudah. Jadi makan lah, cuma jangan terlalu gancang kalau ada makanannya itu nah. Karena soalnya mun kita banyak makan sudah pas urang makan kalau banyak. Ada lagi aku nanya, sian bana urang, weh kisahnya dasar handak jua. Ada seorang laki-laki yang menulis sepucuk surat, ini kisah-kisah lah. Cuma kisah nang ini, ini kisah ulama. Lain kisah Palui, lain kisah urang-urang nang bahari selamat sudah, urang nang wara bujur-bujur nih. Ada seorang laki-laki yang menulis sepucuk surat di dalam sebuah rumah yang disiwanya. Menyewa rumah, nulis surat. Lalu dia ingin membubuhi surat itu dengan sedikit tanah dari dinding tetangganya. Surat bahari itu ya, kalau supaya apa kah dia tanah sedikit. Ada ke tanah. Itu tuh anunya. Nah, ambil pun urang sebelah rumah. Lalu terlintas di dalam hatinya bahwasanya rumah itu adalah rumah yang disiwa. Rumah siwaan itu rumah seorang lah. Lain kalau lain hak pakai aja kada boleh. Hak kita nang guring itu anunya tuh kada boleh kita nang menambahi. Makanya kadang-kadang kalau kita menyewa rumah nih ngalih jua yang lah. Handak mancat rumah urang. Handak menambahi dapurnya ya rumah urang kan. Ada ngalih tuh nyalain rumah kita. Mau ubah-ubah sedikit ngalih. Kita nyiwanya nyiwa bediam di situ. Nah, kemudian terlintas di dalam hatiku, di dalam hatinya bahwasanya hal itu tiada mengapa. Ah, kada apa-apa ah, sedikit nih aja. Kada apa-apa ah, sedikit nih. Ai kita nih yang ah, kada apa-apa ai dikit tuh aja. Tapi urang nang diambil ini parajuan sedikit kah banyak kah tetap ai kada rela dibayar. Itu lambat masuk surga urang nang kaya itu tuh. Tuhan aja tuh lah, jakanya Tuhan tuh nang kaya kita nih banyak banar kita nih nang salah masuk neraka sudah. Nang kada sembahyang, nang kada berterima kasih lawan Tuhan, sedangkan rajaki Tuhan dimakan tarus sudah. Cuma Allah tuh penyayang lawan kita. Maka dia pun membubuhi sedikit tanah pada surat itu. Maka dia pun mendengar suara. Inya urang wali itu kaya itu. Urang nang wara, urang hati-hati itu. Pian salah sedikit, ada tuh nang menagur sudah. Ada nang menagur, ada kita nih jadi kada ada taguran tuh rancak sudah. Kada ditagur urang lagi sudah. Dahulu jar lah, di zaman Nabi tuh, bila ada pernah Nabi dudukan di masigit, sakalinya bebau, bau busuk. Bau busuk. Aja sahabat, bau nah. Mencium kah jar Nabi ikam? Nggih. Gampang cium kah? Nggih, bau banar nih, bau bangkai ya Rasulullah. Aku gin kada mencium. Di mana garang? Napa nih, bau napa nih ya Rasulullah? Tuh, bau muntung urang sebelah sana nang menyambati kita di sini jar sidin. Bau muntung urang nang sebelah sana. Jangan merasa pian ditunjuk nih lah kalau nah, ini aku sakonnya. Jangan nah, urang sebelah sana tuh nang menyambati kita sampai ke kita baunya. Bau muntung urang tuh. Jadi ujar ulama kita, kanapa maka di zaman dahulu tuh Urang manyambati itu kaciuman baunya. Inya malaikat rahmat, ujar Nabi, 1 kilometer bajauh daripada muntung nang manggibah urang tu. Saking baunya muntung tadi. Wahini pang kanapa kada kaciuman? Karena wahini ini seberataan urang manggibah sudah. Berataan di mana-mana urang, ya kalo. Tuntung tarawihan, buhunjuran. Iya pulang. Tuntung tadarusan, sama ai nang di warung makinnya ai lagi. Duduk, nah, wadai lima biji kada marasa. Kanyang manyambati urang tadi pada kada wadai tadi itu. Ada urang lalu pina bakandaraan hanyar, nah datang pulang lah, hati hanyar pulang ja. Tuyul saku tu ja mau gawi, kada ngaruan kada dapat mono ja. Ada urang batianan, nah katianan pulang lah tu ja. Bah, lakinya ni harat banar leh ja. Sarah urang ai ya kalo. Laki-laki urang jua. Nah, jadi kanapa maka kada babau lagi yo? Karena pian babau, ulun babau. Pian babau jua, bisa aja menyambati. Jadi sama aja sudah, kadada lagi. Ya udah kami di hulu sungai, di Sungai Turak tu baru lah bagaduhan ayam, ayam putih nih. Amun urang kami tu maulah tinda, tinda gasan makan ni kada di jauh kada, di higa kurungan ayam tu pang. Jadi urang gancang ai makan nah, pada babau hayam di higa. Mun urang kota kada di situ makannya, pindah ka wadah urang nang istimewa. Kanapa yo? Urang muntah di situ. Kita kada muntah lagi. Kanapa yo? Biar di higa itik nah, prek itik bahira. Tatap ai batambah nasi. Biasa sudah. Biasa sudah. Nah, ini sama urang nang wara ketika inya tasalah, nang dahulu wara banar, pas tasalah lalu ada taguran. Kelak akan tahu orang yang meremehkan tanah itu apa yang akan dia temui besok pada hari kiamat berupa lamanya azab. Ujar suara nih, ikam tahu tu rasa. Hei, urang nang marimihakan wara, marimihakan tanah, dikiranya boleh, padahal tu ampun urang. Besok hari kiamat, kam kena lama azabnya, lama hisabnya kena. Beurusan kena lawan ampun tanah tadi itu. Kita kada ada suara nang kaya itu, dangarakan samalaman mana ada. Kenapa yo? Biasa sudah. Nah, bunyi sudah yang mana. Nah, itu kisah-kisah nih, artinya urang bahari itu artinya napa yo, memperhatikan banar, hati-hati banar gawian, amun kada pasti kada tu pang sudah. Ya mudah-mudahan kita nih kena tunggal dikitan ya kalo han. Tunggal dikitan maamalakan nang kisah-kisah ulama bahari nih, supaya napa ngarannya ada jua tu sambatannya wara, barang ai wara sadikit, munnya kada anu ya warik sadikit tadi tuh. Artinya sadikit-sadikit barang wara ini kada mesti makanan, kakawanan bapilih-pilih, ya kah? Kamudian pulang ya tadi makanan, kakawanan, anu apa kaluar mun kada panting kada kaluar. Nah, ini mun wahini kita kaluar tarus masih. Ada nang saminggu sakali mana-mana macam-macam ai. Kaina ada saatnya ka langgar pangajian, ka langgar pangajian. Saruanan pun nang paparak rumah haja. Anggaran pina banyak bapandir, boleh kita. Nah, ada saatnya kita kaya itu ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan. Nah, nya karena ilmu ini ujar ulama nya pasti kina minta amalakan nya pabila kah. Mudah-mudahan sehat barataan, panjang umur, murah razaki, segala amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita doakan nih kawan-kawan kita nang ini, ya Allah, nang tulakan nih, Pak Haji Hanafi, Pak Rizwan, kemudian siapa haja nang tulak ya Allah, mudah-mudahan salamat. Siapa lagi? Pian. Nah, mudah-mudahan juga sampai ke sana dengan selamat, sehat walafiat, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan lancar barataan malihat lawan napa di sana, napa keistimewaan-keistimewaan nang ditampaiakan oleh Allah taala. Kemudian pulang napa ngarannya, ulun bari amalan sabuting aja. Banyaki jua di situ nang apa, tasbih Nabi Yunus. Nah, bila kita tuh apa nang kesempitan, apa nang pina macam-macam tuh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalau misalnya terpisah ke apakah, apakah apa yang ngalih banar misalnya, itu jar ulama tasbih Nabi Yunus itu mustajab dalam kita kesempitan. Sekali lagi kita doakan mudah-mudahan mereka sehat walafiat, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita juga sabarataan ya Allah minta kirimakan lawan Pak Rizwan nang tulak-tulaknya nih. Salam lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz assalamualaikum ya Rasulullah. Salamakan salam kami dari jamaah langgar, Mudah-mudahan kita tulakan barataan jua. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana wa sallim yafina. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadika salihin. Nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakati habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakati habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakati habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Rabbi hina syakirin wa tawaffana muslimin, nub'as minal amin fi zumratis sabiqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.